Ziwafunde o wana wadjuwe, e maesha yahawo yahuwe. Be tamaya yaheze ntsi ndawo, wadiriki yezi walindao. Illa Allah. Yapvo sirendao. Illa Allah. Ngari walindao. Ube maludja, undele bara, hifadhwi yentsi yaho tsire. Uke mwangaza, rebe izinga, rilentse hitswa, wetike hidja. Omashinda wevele tambayo, owanyawe ngazi wahuntsao. Watsintsabe heze ntsi zahao, no ribaki hunu mashenkezo. Illa Allah. Yapvo sirendao. Illa Allah. Ngari hulindao. Illa Allah. Yapvo sirendao. Illa Allah. Ngari hulindao. Unda ntsida webe baya, bari latsa wendji no rinasa. Ure dambi ridjuseji, ridjengo no yo djifunda wasi. Illa Allah. Illa Allah. Illa Allah. Illa Allah. Mwanangu kweli kafanisia, e wangu tulo nibakia, e tamaya yentsu yo nambaya, e yo mbingari ya sira uso, rebe shida era mwenda uso, be dunia ziara bitiwa, be dunia ziara bitiwa. Ya ummati, ummati, ummati. E dunia ndzia ya upvira. Ya ummati, ummati, ummati. E dunia ndzia ya upvira. Tsi wote yena wena vorudia. Djuka mpanga hapvo tsike mateza. Wasiya na huweza hitswa. Ze tabiri ndawe na umafa. We hafani nawe na kaza hitswa. Pvadzentsi unike wadjiliwa. Pvadzentsi unike wadjiliwa. Ya ummati, ummati, ummati. E dunia ndzia ya upvira. Ya ummati, ummati, ummati. E dunia ndzia ya upvira. اللهم احفظ هذه الجزيرة القمرية. اللهم احفظ سكلان ومشواش وشمسان. اللهم احفظ من السائرين وكيد الكائدين. قم. قم يا سكلان. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الله. Ule musende mabaya. لا إله إلا الله. Ulezi ushiengama. لا إله إلا الله. Bawende mwinyi uritunda. لا إله إلا الله. Ule vizi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, wa baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Watukufu, hamu na huzni, wananya walio amba nde watsahao ikamba ne izimbwana zini ziswaswili kwezi. Risimwambia namba na ummiani. Risimwambia na ummiani. Yauka, upvahano rawaswili harumwa izimbwana, na mlishe zikampanyi zanyu. Na hika mtru kaswenda harumwa voti mtru kafanya kampanyi. Pvapvo ritsaha rimwambieni wananyatru mlio Farantsa. Na wanyu mlio Komori mrongoa amba msumenya voti, au mwa boycott voti. Na hika kuswenda harumwa voti, mtru kafanya kampanyi, ama wakentsi ulinde, izo wazihabili, uzurendre, ama wendre walale. Be, mtru aboycotté wo voti, waye kafanya kampanyi. Vapvo ritsaha rimwambieni trini kwezi watukufu. Abe Gasumwa mwambia namba mraha. Salamu alaikum mtukufu. Samahani kwezi. Mraha ungia sharba. Mraha ungia sharba. Ungia dzumbira, dzumbira, dzumbira. Asumani, leo, leo, leo yini pvani ne madzapvo wa Ndzuwani waheya Ngazidja, wayirwa Ngazidja urgent, waswenda harumwa mahadisi toujours na Asumani. Mraha ungia dzumbira kwezi watukufu. Hapvo rakabili rarongoa amba riswenda. Riswenda. Risigabili zivoti zini. Mraha ungia dzumbira. Rongoa mtukufu be risuangalia shefu. Armoire. Sikuangalia zini mtukufu. Mwanyese zo pia sa. Mwanyese angalie yontsi itsaha ubapvo. Mraha ungia dzumbira. Pvani nimwambia no pvani. Pvwa Wandzuwani wayirwa Ngazidja immédiat. Amba jeje mraha Ndzuwani hoho. Mlala mruwa zine zitrongo zirenge shirege. Ndzuwani warenge anzima zao amba waswenda harumwa ezivoti. Riswenda harumwa ezivoti. Izo nde ritsaho rimwambieni zo pvanu amba mraha ungia kayima. Kayima. Yo nde mana rimwambiani wananyatru kwezi watukufu. Risa rimwambieni wananyatru watukufu. Rambie igrupu iliyo amba nde watsahao, warongoa amba kawana wenda harumwa voti, musifanye kampanyi. Mtru kasenda harumwa voti kafanya kampanyi. Ama namfanye kampanyi ya bulletin nul, au mwendre harumwa ekote ya Asumani, au mdje harumwa ekote yatru. Rendre harumwa ezivoti. Rendre harumwa uchaguzi. Iyo nde mana rimwambiani amba mbwana zini zitswenda tatsodjuwa ezi kweli pvahanu zaketsi. Wallahi l'adhwim be moro usiki. Moro usiki Baiti Salama. Namna ezitrongo zakahentsiwa tsi nde namna zaja. Pvuka pvuhentsiwa amba namna wantru wani warengwa, wahadisiwa, zibarnamaji pia zafanywa Baiti Salama. Union de l'opposition ne parti Juwa kawatswenda harumwa voti. Ama ihawa ibadiliha. Ihawa ibadiliha leo ini pvani. Pvwa babangu wa Sishandra rasa tsumvumbua. Pvwa wantru wayirwa urgent. Wahedzewa Ngazidja. Badala ya swemeni zile yapvira hule, pvuhedzewa wantru 14 Ngazidja. Wahedzewa wayiriwa walo pvahidzwa harumwa i markabu ya trini, garde-côte, nde ya wapvinga yahedza Ngazidja. Pvani halini pvani pvuhedzewa wantru Ngazidja. Amba jeje, situation ishandji. Wantru wani wasuja Mtsandzani, wasuja Ridjerite ze Ibulu. Iyo nde mana rimwambiani okwezi wanyu. Mwarongoa amba kamswenda harumwa ezivoti. Risa harimwambieni amba kwezi. Ha utukufu wanyu. Mana ikampanyi mwifanyao ya ndziro. Wasi karisina ta media etsoko yontsi Komori. Kapvwasi media, Facebook FM, ini kade media ya opposition. Leo pvani, mtrasuona izi caractère wasifanyao. Wahipvira wahisifidza na mapvare. Iyo nde mana rimwambiani okwezi. Na mwangalie kwezi watukufu, mtsuangalia haki. Mana entrini Facebook FM kamsumkaribisa Razida tsena. Mana entrini kamsukaribisa walio kinyume na zanyu. Pvani namrambie zi kweli. Upvahano mlio amba nde mtsaho muripvinge. Mana entrini kamsumkaribisa Razida. Leo pvanu tsumono Razida akaribiswa harumwa Mwana Media, ta wantru 10 neka washinda wangia. Rakwenda rende ra partage, tsidjari bambao ya trini, tsidjile bambao ya trini. Nde yamkaribisa Razida ende yamuhentsi. Pvanu wanyu, mana etrini mlio qualité zini, wanyu Facebook FM, mumlahiki Yusuf Mohamed Bwana siku ngapvi? Mana etrini kamsumlahiki Razida pvapvo, rakiye zifikira zahe. Wasi karitsokubali kombini. Karitsokubali kombini. Yelwa. Wahulwa. Wafuma gari. Wahulwa. Wahulwa. Wana maondo. Ta wantru magauni yasijua pia basa pvanu. Halo mraha wendrao. Iyo nde mana kwezi watukufu. Marahaba. Mraha qualité wendrao, mraha ushandji. Wamde nimwambiani wo kwezi. Shinda wangia. Namurili neri partage video kwezi. Watukufu nampartage ezi video be risibalwa swafi. Risibalwa mpumu na wasi karitsokubali. Itsoko etsoka. Wanu wasitwarabu, wanu walosoma ubaliza wanyawo harumwa ezi Facebook wo ndo usitwarabu wao. Kawashinda wafanya inzi yaritso ifanya wamtowe Azali. Be wana wasiri balidza nde wasi, waja wasiri bala harumwa ezi réseaux, nde wasi, ili wanadamu wasirivulshi. Iyo nde mana. Donc karakubali. Pvapvo kwezi watukufu. Ama, zintrini zinu wanyawe. Mkombe partage, partage mkombe. Upartage. Oh, harumwa ezi marché noir. Wa harumwa ezi marché noir. Wewe. Hata wantru wasuyelewa bako. Ta mwana mtiti asuyelewa mamraha uno hali wendo pvanu kosfeti. No. Uboycotté mtru kafanya kampanyi. Mtru udzama ta kajilwana. Mtru endo harumwa voti nde arumwamba nsendra. Nde afanyao kampanyi. No, kamwaparukia mtru aboycotté wo aipvola nafasi amba afanye kampanyi. Karakubali. Wallahi la adhim. Karakubali wala karitsokubali. Djeli ndrongo zini zika kweli. Basi mwatsoona tu amba kamwatsovolwa ta nafasi. Mwashemeledza amba mtsa mboycotté djeli kayaka système kayaka nde ya Azali uyo uyo. Akweitsaha. Iyo nde mana kwezi watukufu nampartage mra. Ro siki Beit Salama. Wallahi la adhim be ndrongo zishandji. Complètement. Yelwa. Situation ibuzu. Mana etrini situation yabuza kwezi. Bujiliwa. Yelwa. Bujilo hana amba i situation ishandji. Pvani Wandzuwani kawasila wapvahidzwa harumwa ezi marikabu. Wantru wagozibiwa ehe yangadja. Le situation est changée. Le situation est bouclée. Wamsubutu mwambiani. Pvani pvwata baba ngwa shandra. Wapvingwa pvani, kraya handra ile baba ngwa shitsembehu, pvani kamwe le razini mwambiani wo pvanu wa Moroni. Wangazidja wamlindrao, walindrao, waje harumwa ezi négociations. Mana wambilwa matrongo madza zibuzu. Zizo rakazipanga, na zizo rakana tamana uzo, zishandji. Kamwamke Asumani, amba arongoa amba ne wayasuwana na wantru wantrinwe constitution. Ha? Kula ntsi ibalidze yo asuwana na izi coup d'État, na izi coup d'État constitutionnel. Mana etrini, awaswili na Sanzwini, ta upara dzina amba ana vote, kasubutu apara dzina. Izo nde mana rimwambiani wo kwezi watukufu. Yelwa. Iyo nde mana rimwambiani wo, amba ikomba yini, yini kayisi komba morde ya 2019. Amba wasi ritsaha wari boycotté wasi. Ritsaho rende harumwa ezi voti. Falmur dunia. Na hika mtru kasaenda harumwa voti, waye kafanya kampanyi. Pvapvo ritsaha rimwambiye na mana eka mbuliwa msifanya kampanyi. Iyo nde ikampanyi ya Azali Assoumani. Pvapvo msumsaidiya Azali Assoumani. Wallahi l'adhwim. Be na hika mbuliwa mbolwa nafasi hama mfanye kampanyi ya ukamba kamswenda harumwa ezi voti. Pvapvo iyo, mwa pvwadzima banyu umoja, manyu umoja na Azali Assoumani. Yelwa. Leo pvani situation yanyu, wanyu kamusaha renda harumwa ezi voti. Kamtsorambiya tsena wakutuzwa Ndzuwani, mana wontsi mwa harumwa dini moja. Idini yanyu ya moja. Wanyu na izi groupe za Shamsidine Mafu, na wantru wo piya mwa pvwadzima. Hale kamusaha izi voti, nde hale Shamsidine Mafu kasaha izi voti. Hale kamusaha, na mpartage watukufu na mtriye zi j'aime, leo pvani, na mtriye zi j'aime watukufu. Be kapvwasiza umenya direct pvani. Wantru wani, ata Mabedja est égal, c'est la même équipe de Shamsidine Mafu. Mana wontsi kawasamba rende harumwa izi voti. Ewa. Mabedja, Mamadou, izo piya nde zi équipe zawo. Équipe yawo ya ndzima kwezi. Abdallah Agwa, zi groupe zo Yusuf Mohamed Bwana, ntrongo yawo basa tsangani ha pvwadzima, angaliya. Mwezi Mungu wairengeledza ntrongo zini. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Sukuru tsokeyo msurongo mandzo na kutuzi. Mtsangani ha idini yanyu ya ndzima pvanu kamwe. Mwa pvwadzima. Wala pvwaka pvwatsina ufikiri. Pvapvo karisa ralinda mwa asidi didima. Mwa harumwa équipe ndzima. Équipe yanyu ndzima pvanu kamwe sumu wazani. Pvwadzima na wakutuzi. Pvani ndo pvanu mwakozhoka ze beramu yanyu. Mwipvinge mwendre naye mbiyo. Wontsi piya. Wallahi l'adhwim be Mwezi Mungu kadhulumu. Dhwalimu. Dhwalimu Mwezi Mungu kalikaliya radhi. Na Mwezi Mungu elipvenuwa. Wontsi yanyu. Inkondro yanyu pvani nda Ahmad Abdallah Sambi. Mwezi Mungu amtsanganisani pvwadzima. Rangu ya Mabedja. Rangu izi groupe ziliyo Farantsa. Daula ya Haki. Ikiswa yanyu ija ndzima. Wanyu na wakutuzi na igroupe ya Shamsidine Mafu. Shamsidine Mafu alawaniyao. Na wakutuzi amba kapvuvote nde hale wanyu mliyo. Na mdjangaliyo pvwahanu Mwezi Mungu ambelehani. Na mwangaliye mahakama ya Mwezi Mungu pvwahanu ambelehani. Jeje leo msurambiya trini leo. Na mrambiye zikweli. Leo msurambiya trini. Leo pvani msurambiya trini. Abega yelo amba no. Pvani, Mwezi Mungu naye kamwakodzama, wakutuzi ndo wakopvenuwa, wakodjipvenuwa amba wao maadui ya Sambi, watowa iminyoga qualité zini. Na wanyu yanyu minyoga ika idzama. Leo pvani mudja banyu moja na Azali, banyu moja na wakutu. Yelewa? Leo pvani kula mwaikentsi, musurongowa amba ne, kula suku. Msurongowa amba ne ma occidentaux ndo wamsaidiya Azali. Leo pvani na mdjeri kabili, rende rangaliya ma occidentaux watsofanya itrini, na rikabili ludja. Yelewa. Leo, ma occidentaux wasirambiya mapvtsopvira vote za haki, watriki zidjukuma, warenge zidhwamana. Mana itrini mdjohima amba msimenya voti be kamsenda. Mana itrini, ifaida yanyu itrini, na ika mmenye vote faida yanyu itrini. Mtru akentsi wo Beit Salam Dembani, alala wo Beit Salam Dembani, endrao apasheze avion alao mwendze Dembani, pvapvo karapara dalao. Kinyume, amba idunia pia isidjorilaani. Isidjorilaani. Neka rongoa amba ramenye vote tu. Na mrongoa amba risumrema Azali coup d'État. Izo nde zikweli. Neka kariswenda harumwa ezi vote coup d'État. Be kapvwasi mtru atsodja harenge mwa kesi na mlishe zirisome. Zaka zirisomo. Kampanyari nalo renga mwana makesa wafusu, areme, ha. Umundru wako fatu kaltezini. Woye, woye, woye. Kampanyari tarehi mwangaliya uko afanya déclaration. Pvale, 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 pvale. Résidence surveillée. Azingidziwa kamwe mwana nyumbani hayi. Azali amzingidza. Namrambiye. I complot mtsaho muripangiye yo pvani. Be wa mabega tsokubali. Wantru wangina tsokubali ba mi ntsumwambiya direct. Namrambiye complot mwaripangiye pvani. Yelwa. Lo pvanu mwako kentsi mrongowa. He, ta umwiso. Ha? Namrambiye. Mwahirime, mwahirongoa mwa boycotter vote. Dedeni de aliyo Beit Salam. Mana wami ntsira, ntsidjambiya wami ankili yangu. Amba wanyu Azali, yo Azali atsahao de mwifanyao. Yanyu ya maguguru, maguguru. Maguguru. Azali asaha pare raison. Akena haki, harumwa ye duniya. Ayenyese uka amba waye mwanadamu wa haki. Vote zini tsi zani wasi de rende zi boycottewo. Kamwaparo kiya mtru enda boycotter shitru apara haki. Wallahi la adhim. Kamwaparo kiya mtru alamba sende boycotter apara haki. Pvapvo Azali kule ibwe ihanyo alarira ma terroriste. Pvapvo isizidi. Na uone hwana mba zini kweli. Wami tsitso mkubaliana na lagwana wanyu hatrini. Msimdjuwa namba msena mwaridhulumu. Msimdjuwa namba msena mwarangamidze. Yelewa? Baanda wantru wasi discuter, amba lijeshi lisike pambareni, majeshi wake la caserne. Ridjuwe renga hale ritsorenga no han, miduju ya ntsoma na maserise. Pvapvo wasile rabaki tu, mudja muhimi, msidjaka na ntrongo tsi uzo. La! Yelewa? Baba Yusuf Sule Madi. Mbaba. Wallahi l'adhwim be kusurongoa amba kavote be meso. Meso, meso utsodjilumu inafsi yaho. Wahizo namba zipviri. Utsodja urambiye trini tsena. Hale wa urongoa pvanu amba kapvuvote, yo ndo pvwahanu abega atambiha iroho. Leo pvanu abega renge opposition yangina. Wanyu, wawe na Shamsidini Mafu, mudja wananya. Na wantru wa serise. Wawe, Shamsidini Mafu, wakutuzwa Ndzuwani, leo wendra djedje. Rakowana mbwana ndzima, udje unibuzushiye, wendre wadunge imbwana ya mase, ya wakutuzi wa iwani yawo. Iyo nde ntrongo ntsaho unuhudzise leo Yusuf Sule. Mana leo pvanu wapvwa mondja na wakutuzi. Abega harwa ndjini yangina. Arenge direction yangina. Wanyu, wakutuzi, na ata iserise ne mwapvwa dzima. Ehe. Ta iserise ne mwapvwa dzima. Mana iserise. Wanunulwa? Izo kweli papa. Tsina 2 euros be. Hama, mabadili. Yelwa. Leo, namrambiye zikweli pvwahanu rakentsi. Wendra djedje wawe, wawe, wawe mtukufu wawe. Wawe Yusufu Sule Madi Mbaba. Ukana wami ridungamana na wawe ta. Na ihima pvanu abega hima pvanu. Wakutuzi ndo waka kinyume na wami. Waka kinyume na wami. Tarahi para leo ini pvanu. Pvanu nswanyese dza para uyelewe. Udja i direction yaho. Oui, allô? Oui, allô? Ewa. Leo, leo pvanu, i direction yaho, yendre exact na ya wakutuzi. Wakati zizo, Asumani wa Azali, wakati zizo Asumani wa Azali, rikana waye pvwadzima, 2016. Tarahi para 2017, direction yahe endre, wandzani wahe ndo wakutuzi. Leo wanyu daula ya haki. Wandzani wanyu nde wakutuzi. Mwende harumwa direction ndzima. Pvapvo tsisaha mwalumu wa kutuzi, meso. Tsisaha meso mwalumu wa kutuza umwahima pvani mwateza shera mba, pvale pvwa kutuzi Ndzuwani. Direction yanyu idja ndzima, nde wiyo, wiyo, wiyo. Wa kutuzi kawatsarina rwezi voti. Wanyu daula ya haki, mlio Farantsa, kamusaha mwenda, renda rwezi voti. Pvapvo banyu moja, manyu moja, na mumpare Azali, mtsanganihe, mufitsiye intsi. Mufitsiye intsi, wami tsapvanu mwambieni zi quatre vérités. C'est les quatre vérités. Leo pvani, i direction mwairenga, iyo Assoumani Azali asidjibiwa nayo. Direction mwairenga, iyo isumdjibi Assoumani Azali. Wallahi l'adhwim. Baanda Assoumani Azali katsaha renda voti. Harumwa voti. Tsena shama moja, nde hale wa kutuzi. Kawatsarina harumwa voti, nde hale wanyu mdjidaiwo na daula ya haki. Kamutsaha renda harumwa voti. Pvapvo, banyu moja, manyu moja. Izo nde zikweli. Banyu moja, manyu moja. Leo pvanu namrambiya mabahe wa mkutuzi dedeni. Mana leo, Assoumani katsaha renda. Wasi Union de l'opposition na i parti Juwa. Wa kutuzi walio Ndzuwani kawatsaha renda. Wanyu, i daula ya haki Mamadu na i ekipu yahe. Kamutsaha renda. Pvapvo banyu moja, manyu moja. Banyu moja, manyu moja leo. Mtru kasirambiye tsena mkutuza Mandzuwani mkutuzi. Mtru kasirambiye tsena. Banyu moja, manyu moja. Yelwa, wanyu kamna direction. Ridunge direction ta. Rehipara pvani, mudje mwadjipare. Wa kutuzi wako mlindana harumwa viriage. Mwende mwa pvwadzima na wa kutuzi. Pvapvo banyu moja, manyu moja, wanyu na wa kutuzi, na i serise, yini nde ndziya mwairenga. Hale Assoumani katsarina harumwa voti. Nde hale wa kutuzi kawatsaha renda. Nde hale wanyu kamutsaha renda. Pvapvo cela veut dire, tout est fini. Baba nyu moja, mama nyu moja. I ndziya yanyu piya, pvani na i ajali yanyu, nde Sambi. Nde Sambi na Salami. Wasi nde rilo mazipvani. Piya, kapvwasalo shipvani. Wasaliya ta upvahidziwa, wapvahidziwa. Ziya mwananyasa, upvendza waidja pvanu utali kamwe tu. Yelwa. Umezi. Leo pvani, Mwezi Mungu apvenuwe zikweli, apvenuwe na ihaki. Mwezi Mungu apvenuwe ihaki pvwahanu iliyo. Na mwende mwampare Shamsidine Manfu Farantsa, musumreme, be leo mdja pvwadzima, direction yanyu ya ndzima, kamsumreme tse Shamsidine Manfu, wa mabega nde ya lazimu numreme, be wanyu kamsumreme tsena. Wanyu kamsumreme tsena. Jamais. Mwezi Mungu apvenuwe zikweli. La, karitsokubali rakentsi pvani, risimwambiyani za kweli, kapvwasi la patrie ou la mort. Groupe ya wa kutuzi wadja une la patrie et la mort. Wawo ndo warumao i sirikali ya Azali. Wawo ndo warifunga o Ndzuwani. Wanyu mwa pvwadzima na wawo. Leo mdja pvwadzima na wawo. Kamsurambiye la patrie ou la mort tsena. Jamais. Rihara, juhudi zanyu, kamsina direction. Kweli wa kutuzi wana haki. Wa kutuzi wakorongoa amba wantru wawo. Wawo, tsa wanu wabuzu ta. Direction ya wende wapara kamwede wawo wa kutuzi wale. Hey, wallahi l'adhwim. Wamdo pvwanu na shanga. Wantru wani wo kapvani direction yawo. Zitrongo zawo nde za serise. Serise kawatsaha renda. Wa kutuzi kawatsaha renda. Daula ya haki wanu walo Farantsa. Na wani mabedja kawatsaha renda. Pvapvo banyu moja, manyu moja. Nisimwambiyani zikweli leo les quatre vérités. Yelwa, quatre vérités. Nisimwambiyani zi quatre vérités zanyu. Oui, allô ? Oui, allô ? Ehe. Naam. Kum salam. Wanyawe, kura nguidja kuhimidia Mungu. Mtru imidia Mungu. Marahaba chef, kabwa stamp chef, mtukufu. Abdel, nilinde be ntsohira après. Nilinde, ntsohira après. E, ok, ntsovingia. Usishangi. Ntsodzia be ntsoveshedzea. Ewa, Muhammad Amoheya. Haya. Donc leo, wami pvo djana tsende tsilala. Hey, tsafikiri, tsifikiri pvasa. Hey, pvani pvwa ntrongo pvani. Rangu dati zile, wantru walio Farantsa, wao urema wakutuzi. Urema wakutuzi, be leo, waka pvwadzima na bega. Ta leo pvani, direction yawo, direct, yende nde direction ya wakutuzi walio itsahao. Ama, tsirongoa uku rangu pvo djana ukwa mtsalala. Tsirongoa amba pvani eta Shamsidine Mafu est égal à Youssouf Soulé Madi Mbaba. Est égal. Shamsidine Mafu est égal à Abdallah Agwa. Mana kamtsomrema nde Shamsidine Mafu tu. La, tsi hara. Kamtsomrema tse Shamsidine Mafu. Shamsidine Mafu égal à Youssouf Bwana. Ustadh Youssouf Bwana. Hey, tsidjambia amba hey, pvani tsaelewa. Pvanu wakutuzi, wasingia mamidjini amba kapvatsi voti. Wasambia Wandzuwani amba kavoti. Na imwangalia, wani walio Farantsa, iyo nde pvo djana watukufu nde nalala, nifikiriwo, wani walio Farantsa, wani wo daula ya haki, na wani Youssouf Mohamed Bwana, Agwa, grupu zini tsena, zidja amba karisenda harumwa ezi voti. Ewa, Azali tsena kasaha, djuwa yenda harumwa ezi voti. Tsirongoa ewa. Pvani zini kweli. Mwezi Mungu awapvenua wantru wani. Pvanu wanadamu wani ajali ya upvande Sambi. Wani kawasamba samba tolwa. Pvani ya maondo yani pia ajali ya wantru wani pia nde Sambi. Ewa. Wani bao moja, mao moja, na wakutuzi. Ewa, pvale walwa kora hadatu. Mwezi Mungu adja zingisa liduara ta, wende waparana pvwadzima. Ewa, pvanu wanu wakadjimaske. Ah bon. Ewa. Mais c'est pas possible. Nde hale nifikiriwo wami, mais c'est pas possible. Pvani nsireve udjedje. Tsantsindzina udjedje. Nisora ndzoza udjedje. Serise kawasa parti djuwa yenda. Na wani. Yidja wakutuzi kawasa ha vote. Kawasi vote Ndzuwani. Ah bon? Wantru wani tsawani, wadja amba kapvu vote. Na wantru wanu pvo djana na pvo ziwa kana bega na Enfant du Pays. Lada na furaha nde yaka. Mwezi Mungu arongoa amba, a, a, nsizingisa liduara. Mwezi Mungu alizingisa ta wende wa pvwadzima. Ta pvanu wanyu mwatsanganihena na wakutuzi mwane. Muzezi wota udjedje. Na mnambie leo. Leo pvani na mundjibu leo. Msena mwatsanganihe. Mana wakutuzi na wanyu, banyu moja, manyu moja. Mwatsanganihe amba kavoti. Na mrambe ezi kweli leo pvwa handra waswili. Ama mama, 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 mama. Tsielewa pvasa lidunia. Ayi, ayi, ayi. Pvanu wantru wanu wakonimanisa tu na wakutuzi. Be pvani wantru wani ntrongo nde wiyo wiyo. Damu yawo ndzima. Mais c'est pas possible. Pvani ajali iliyo pvanu nde mbani. Pvani mtru kasitsoha pvanu atsahangamidziwa pvanu nde mbani. Tsitwalia ta. Tsidja tsipara amba égal toujours nde Sambi na Salami. Ah non, mais c'est pas possible. Pvani Sambi na Salami wani labda nde ma opposants kweli wa Azali, wabaki dunia walio duniani pvani. Mais le reste, ah, ah, Mamadou, hairi yangamia 10. Oye, maskini. Samba aka umwendze, nitsaha nidje mahakama. Mamadou aka siku ile mahakama yaliyo, atadziwa. Ah, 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 c'est pas la même chose. Wani kawana damu ndzima, zini damu za mbali na mbali. Ha? Tsifikiri, ye. Pvana bega, zina laguwa wa Komori, wasali yaka wasumba haki. Ewa, pvale, samba ka umwendze, nisaha na nendre mahakama. Niwone, kawa mahakama yangu ya haki, Mungu adjaaliye yaka ya haki. Au ya ntrambo. Ewa, mahakama siku ila mba nde siku ya pvili, siku ya raru, mtru yakalazimu akena Sambi, dossier nde wiyo wiyo, atradziwa. Ama tsielewa. Oh là là. Ewa, Mamadou na Azali ba umoja, ma umoja. Naam. Mamadou na Azali ba umoja, ma umoja. Iyo nde mana Samba lo msaidia ma Azali. Be Azali ayelewa amba unu mtru wa mbali. Bahe na mmahe wa Mamadou moja. Mamadou arumwa amba tsilishi. Ha? Ewa, pvani vérité zini pia swena na upvenuha. Pvani wame abega denu ora uku, tsaori tsa ntsindzini. Mori nsuora. Pvani kweli wantru kwale wakore mezingoma. Wakorongoa amba Shamsidine Mafu na igroupe ya wakutuzi wale kadha. Tsa wanu wendru waparana wasina takelwa mabega ontsi. Rawale, rawani. Wami nde na djana take wao. Ah, mais c'est pas possible. Tsaelewa. Pvani Mwezi Mungu ndafanya ntrongo yini. Pvani wani, mana ntrini Mwezi Mungu akozingisa liduara. Ta wantru wanu wadjo waparana. Ewa, wanu wakakona mbia ntrambo. Be wani ba umoja, na ma umoja na wakutuzi. Ewa, ewa. Tsielewa pvasa. Ha? Tsielewa pvasa ha uzuri. Iyo nde mana kwezi watukufu. Watukufu, nampartage video, nampartage video, nampartage video ta wantru wani walio Farantsa, daula ya haki, na mabedja wadjuwa amba wananyawo nde wakutuzi. Bao ma umoja. Ehe. Leo pvani na aserise, na iserise. Bao moja, ma umoja. Ils sont unis comme ça. Ils sont comme ça. Ils sont comme ça. Wasawa, wasumbate nde, wasumkombate nde, i groupe ya Bega. Na Salami, na Sambi, na kula alio bavuni pvapvo. Ewa, kweli zipvenuha. Kweli zipvenuha. Ewa. Yo nde mana namwangalie Yusuf Mohamed bwana. Arongoa amba Sambi. Mana ntrini mwamofanya dua. Kamumtria, be mumlago tu nde Sambi. Be kamwakomtria Mamadou wadjau. Mana ntrini kula shitru ikao nde Sambi. Ewa, wakutuzi tsena. Warongoa amba ne. Mana ntrini, wakomo, wandzuwani wamdailia utu nde Sambi, be kawasumdailia Mohamed Bakari. Ewa. Pvanu wantru wani bao moja, ma umoja. Uyengefu wao nde Sambi. Ewa. Abdallah Gwa tsena. Sambi nda mwa Kombo. Wakutuzi wandzuwani. Sambi nda toa mudji. Ewa. Pvanu wantru wani bao moja, ma umoja. Ewa. Damu yao ndzima swafi isununkiana. Pvanu wanu washidjo nikombate nde wami. Abega elo apvasa dunia. Comment ça se fait? Duara lizingeta. Wantru wanu wadjaheleana amba yo waswania ntrini ndzima. Mais c'est pas possible. Wani wakutuzi kawatsodjuwa wani yatwamba kavoti. Wao wantru watarimwone serise wakutuzi. Ewa. Yusuf Mohamed bwana na Agwa ne groupe yahe na Mamadou. Wasuwani amba karisende harumwa ezi voti. Mana ntrini wakutuzi walio wananya na Azali. Mais pourquoi pas? Sabu ani wadja uka wasi pvwadzima na wale. Damu nde uyo wiyo. Za wale wazihara yao nde za wani. Pvapvo ini damu ndzima. C'est bon. Tsi réfléchisse fete. Tsi réfléchisse fete watukufu. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Réfléchisse zitrongo zake ntsi pvani. Réfléchissez. Rielewa. Mana hale wanyu mlapva wamba mwamenye voti, nde hale wakutuzi warongwa amba ne, wasende tsambadza. Imbali. Pvapvo mwasawa, banyu moja, manyu moja. Rangu lemengu nta kiyama. Pvanu wantru wanu wakorila bade wasa ujeshi. Tsielewa swafi vraiment dunia kia. Tsisomo dunia. Tsisomo pvasa dunia. Mtukufu Yusufu Sule. Wami tsirenge viriyage ya 90. Ehe. Ehe. Be viriyage yangu nairenga. Kaisi moja na ya wakutuzi na Mamadu. Wawe urenge viriyage yaho de uyo uyo. Banyu moja, manyu moja. Introngo yanyu mwaisika de uyo uyo. Mwaharwa message moja. Pvapvo de ndalo na ihaki. Namrambiye neka wakutuzi de wakana ihaki basi. Namrambiye. Namheye mrambiye pvanu. Ye, Abbas Hassani mtukufu kwezi nuhustehi urangu hali. Wami ntsirongoa habari za vrai pvanu. Je te le jure. Arrêtez tes bêtises. Abega, ils ont raison. Ah, merci, merci Abbas. Merci Abbas, merci mtukufu. Betsa kasoma feti. Merci Abbas. Masha Allah, Mwezi Mungu atsotukuza. Personne ne gagnera d'élection aux Comores devant Azali sans de vraies conditions. Abbas tsena. Lera, tafadhali. Wami tsirongoa vulishiya zo razilagwa pvanu. Namtafadhali. Be ta Gabon, neka pvwasi ta mtru enda aganye élection na Bongo. Hadisi nailagwa pvanu, hadisi nailagwa pvanu Abbas Hassani, iyo narangaliye zikweli. Abega silagwa haki. Leo pvanu, nsumwenyesani. Ndzuwani, wantru wasaidianao na Azali, wao de wakutuzi. Iyo de idamu ya Azali. Bahe na mawa wakutuzi damu ndzima. Vulishiya, wakutuzi wadzise harumwa vote zini, amba wasidéfendre kaintrini. Wakutuzi piya wasidéfendre amba kapvu voti. Wasizimenya. Iyo de groupe ya wakutuzi. Nivulishiye feti Abbas Hassani. Be mwanadamu pvendza ke harumwa haki. Iyo de ndziya ya wakutuzi. Wallahi la adhim. Rilawa pvapvo, wanyu mdja msidéfendre wadja wamba kapvu voti, msizitiya mtsanga. Pvapvo kamsi harumwa condition ndzima. Pvapvo zitrongo zanyu kazalingana, kamsi pvwadzima. Musidai ka ndzima. Wami ka iyo tsipvo pvapvo. Pvapvo kwezi Abbas Hassani, cela veut dire, mana Mwezi Mungu de mshindzi, cela veut dire amba, pvwa ntrongo kasi fete djulanyu. Deni Mwezi Mungu amzingisa nta, mwadja mlo harumwa kamoja na wakutuzi. Ewa, izo de zikweli. Ewa, pvapvo tsa harumwa haki na kweli. Mwezi Mungu ayelewe zikalibi. Ewa, izo de zikweli kwezi mtukufu. Pvani pvwa ntrongo iliyo pvani. Pvani wasi rimwambia nizo rangu hali. Rangu hali Abbas Hassan nda bega mwambia namba Mamadu, iyo ipara ripvitsi mwezi, pvo de Mamadu akodjo laguwa, tsimwambiani namna Mamadu atsodjo déclarer wo, Mamadu adjo déclarer amba karisina harumwa voti, wanyu piya taka mwakazidjuwa, abega mwambiani zo pvani, abega mwambiani zo pvani, amba Mamadu suku atsoheyawo, abega mwambiani zo pvani amba katsompara Sambi dzina. Wami tsidaika, izo abega yelewa adjuwa. Yelwa, juge wa matafiti. Rika harumwa mwezi trini kwezi watukufu. Be wantru kakangia pvanu. Juge wa matafiti. Nanirege pvanu ta wantru wailiwe. Atowa ordonnance mtukufu Abbas. Atowa ordonnance de renvoi. Wanyu wasitwarabu rana wa mabega. Juge wa matafiti wa Mamadu. Atowa endre afanye enquête yahe na Mamadu ta. atowa shintru iro ordonnance de renvoi. Ordonnance de renvoi iyo, pvapvo juge wa matafiti, ayitowa octobre 2022, octobre, novembre, iyo nde ya mahakama yakopvira. Juge ahenda hata atowa ordonnance de renvoi, pvapvo mtru uwo même akofa, be katsodjuwa lawa ntsi dju. Même akore mwana uwade wa Firiaona, wa mrema Firiaona, ne katsodjuwa lawa ntsi dju. Ordonnance de renvoi yahitolwa pvapvo, yahenda hata juge. Pvapvo kapvwana ruhusa ya mtru ulawa tsena. Mpaka wapvire mahakama. Mpaka wapvire mahakama. Elewa, mpaka wapvire mahakama. Wenda djedje ta isiku ila mahakama nde meso, Asumani alawe. Kapvwana ta mahakama yashindo mtowawo. Kapvwasi juge ashindrawo amtowe Mamadu. Ordonnance de renvoi yahilawa, kapvwasi juge ashindrawo amtowe Mamadu. Na ikatsi nde mtru arenga intsi mateka weke. Le seul nde mtru aliyoamba afanye zi négociation amtowa Mamadu. Na mke radhi. Vous savez quelles conditions il a négocié avec Azali ? Vous savez pas. Abe ngamwambiyani pvanu. Ba mhahe wa Mamadu, waye nde u conseiller wa ministre de finance. Izo piya négociation. Abe ngamwambiyani pvanu. U député wa isirikali ya Ikililu wa Shimbeni, pvanu kamwe pvanu ha Farantsa. Abe ngamwambiyani pvanu. I passeport ya Mamadu yo mtru akoyangadziya nde Maulana, u secrétaire général wa affaires étrangères. Na mtafadhali risilabwe. Risilabwe. Pvanu mtsodjuwa mwona amba kamsi pvwadzima na wantru wawo. Be Mwezi Mungu aone zinafsi zanyu amba za pvwadzima. Mana wo wengine hanyu, djitihadi yanyu, wanyu nde Sambi wafungwa pvapvo. Ama msena mamwa mde, musu mdeli ya Sambi amba atolwa. Na mumlishe suala la Sambi na Salami. Azali pvwapvendza mtowe Mamadu, pvufo pvutolwa na ordonnance de renvoi, amba katsodjuwa lawa ntsi dju, na Azali amtowa. Na himotsa haregeye, Azali atsomswamihi haregeye. Pvapvo na mulishe Sambi tranquille. Na Salami, Mwezi Mungu ndaliyo na wawo. Be mtru kadja profiter. Wantru waliyo amba kawasina ta place yo mdeli ya Sambi, wadja profiter leo. Amba nde Sambi, nde Sambi na pvale. Wana ntrongo zangina. Wawo waliyo amba ta Sambi kawambendze. Wadja waribabanyisa leo. Mana risidjuwa amba i clan iyo, kayisa hayenda harumwa ezi voti, wawo wengine hawo andui wawo nde Sambi. Wallahi l'adhwim. Morde haleli amba wakutuzwa Ndzuwani, andui wawo nde Sambi. Izo wasiro zirongowa pvanu wala kariziya. Donc mtsodjuwa muyelewe heli yangina. Be Mwezi Mungu aona amba na kalibi zanyu za sawa sawa na wakutuzi. Izi nafsi zanyu za sawa na wakutuzi. Nde mana Mwezi Mungu abuzudza liduara ta. Mwadja mwaparana pvwadzima. Na pvapvo rika pvwadzima asina wanyu. Mwezi Mungu urengeledza. Ntrongo yanyu mwidaiwo nde wakutuzi wedaiwo. Abe ngakasi pvapvo. Na i parti Juwa. Mana risumwambiyani. Amba insha Allahu Taala. Mwezi Mungu nde mshindzi. Be wasi risuwaniya haki. Riswenda harumwa i haki ya Mwezi Mungu. Riswenda harumwa i haki ya Mwezi Mungu djishika obu. Insha Allahu Taala. Bi idhnillahi lkarim. Donc leo, namna Azali kasa harenda harumwa voti, yo nde namna wanyu tsi yani kamusa. Yo nde namna wakutuzi kawasa. Pvapvo, pvapvo abega, wayayelewa i système yapvingwa pvani. Abega yelewa système yapvingwa pvani. Wala kapvwasi mtru adjo nilabao. Yelewa. Ta wawo wendrao harumwa ezi voti, na wawo wasuwana ne parti Juwa. Wawo wendrao. Wawo wendrao harumwa ezi voti, na wawo, wallahi l'adhwim be wantru wani. Wantru wani. Yani wawo ri harumwa uwani ya ntrongo même tsi ya haki. be wahiwona umoja, asiki trongo. Wo pia wo dumba pvapvo. Au waikana mwana mtru warongoa amba mwana mtru unu wa mdungu. Wo dumba pvapvo. Na Mwezi Mungu tsi nde namna. Yelwa, wantru wani pia, wani, msumlapvya na mwenye urumba. Be pvani wanu wasidjuwa amba wao kawashindwa wamenya voti. Wasi ngarisirongoa amba, na ika renda harumwa zivoti. Na mngaliye kampanyi ya pewu wanyu wanu warifanyia uyu. Mana wanu wasirifanyia kampanyi ya pewu swafi. Na ika rina discussion, be ridja rikubali amba wasi risenda harumwa zivoti ra mkabili Azali. Kayaka lazimu tsena uwo wafanya kampanyi. Mtru afanyao kampanyi, uwo mtru endao harumwa zivoti nde afanyao kampanyi. Be wanu wasifanya kampanyi, waregeze wantru amba wasende wavote. Na mvulishiye, na wantru wanu watsoshinda wawazi amba wasende wavote, wao nde wantru watsoshinda warisaidiye wasi, rarongoa amba risenda. Pvapvo wani kawasumbungudziya Azali, be kinyume wamwangedzeya. Wasiribungudziya nde wasi. Wantru wasi discuter, ya mamilitaire waziwa, kawasikema, kawasilawe. Na wantru wanu wasishemeledza amba wasimenya voti, wasitowa roho. Mana ya pvapvo wasumbada Azali raison, Azali arongoa amba wani tsa wanu wadja amba wasamenye vote, pvapvo mamilitaire arisuwaziya djedje, amba wasike harumwa zivoti, wasishangiriye zivoti, pvapvo wanu wabuzu tsena waruhusudi. Wami nisumwambiani za kweli, pvani, pvapvo wantru wanu wa maadui na wasi, oliye watsodzama, waruwazi, umezi waruwazi, tayika mane mamilitaire au shitru zo zidungwa pia, pvo wakati wo memwa djofanya shintru wadjefanye, be pvapvo wawo wasumsaidiya nde Azali. Pvapvo wasumsaidiya nde Azali. Yelwa. Wanu wasawa na mwanadamu rilio 11 contre 11 ritezao. Wadja watezao, wayeuha wasika ibulu. Azali apara penalty. Pvapvo wantru wanu waridhulumu nde wasi, uka waridhulumu. Wao ni waridhulumu nde wasi. Izo nde zikweli watukufu, na ruwambiye zikweli. Yelwa. Basi leo, mtsodjuwa Abega, leo pvani mumpuka Abega. Mwambali na Abega, mwaovu na Abega. Na mwende mwapare Shamsidine Mafu. Mana ikaya nyumu yanu ya ndzima. Leo pvani Mwezi Mungu ambenu wani. Amtsanganisani. Mwezi Mungu yetsanganisa kula damu ndzima. Ta damu ya monu nkiyana. Ne Mwezi Mungu itsanganisa. Pvale wanyu, kamsuyelewa fikira zanyu amba musirimenyeleya. Ama Mwezi Mungu adja mtsanganisani na wakutuzi. Pvapvo kamsiremetse wakutuzi. Kamsiremetse na wakutuzi. Be Mwezi Mungu afanya zahe. Wantru wahandra wakorongoa pvanu pvaka voti pvanu wakutuzi. Be tsi nde wanyu. Pvanu wakutuzi nde wahandra. Pvona kodjola goika ya Mamadu. Wakutuzi nde wahandra. Wahima pvani harumwa zimembari zinu pia. Wala gwamba kavoti wasiziranganya. Kapvwasi voti. Kapvwasi voti wadjipangao. Amba kavoti. Mudja mudjitiya pvapvo. Iyo tsi pvendza yanyu. Iyo nde zinafsi zanyu heli zipvendzao. Nde Mwezi Mungu adja mtsanganisani na wao. Yelwa, narikena raison be mtru kasirongoa amba Abega Azali katsola ha voti. Zabaki pvapvo zumbaki ya nde Mwezi Mungu, tsi nde wami. Je m'en fous. Na mkena zi raisonnement, ha usto arabu, Mwezi Mungu ambaniwo, mtowe raisonnement. Amba pvanu eka karenda harumwa zivoti, hasara itrini, zindjema itrini, na eka rendre, hasara itrini, zindjema itrini, Wakomori waone vérité. Yelwa, be ta wantru walo Komori ho. Ne pvanu kamwe, wayelewa amba, pvani mudjo waziya amba wasenda harumwa vote, pvapvo wanyu kweli, c'est pas possible. Kamsina ndjema na wawo, mana kawashinda wahima wamtowa Azali, amba mana ntsohole iheya. Kawashinda wahima wamtowa Azali, amba ili gashi liheya, gazwali iheya. Guni la ntsohole odjuwa la riali ngapvi? Lika riali 1200. Pvanu kamwe ya 3400. Kawashinda wamtowa Azali, wa Komori. Pvapvo wakati wokamba pvwa mwana hayasa, na mwalishe, ribahatishe rangaliye, amba labda Azali katsozina nayi, awu Azali katsozina nayi, wakati rapara mtru atsaha atowe leçon. Pvani pvwa ntrongo niyonao pvani, kwezi wananyangu kwezi. Pvani, Wanyu musamu mhalalisha Azali. Pvani wanyu Azali rangu idunia imkalibi, yumreme matso, amba waye dictature, waye mtru wa peu. Dunia djalsuni ha wakati wa ezivota manu mtru wa peu tsi wa peu. Pvani mtsamu waniye msuwania, tsisi tsiya wakutuzwa Ndzuwani, be wanyu inusu mumsaidiyo Azali. Pvapvo msuwania, shi mwananyanyu, idja kamba pvale ole mngadja de dunia dja imona wa peu. Tsilo ngadja piya. Pvani mna labda ntrongo pvani. Idunia badetsa idje ikabili iwone zitrendwa za peu Azali atsozifanyao. Ra wanyu wakutuzwa Ndzuwani, ra wanyu wananya wa Ngazidja muwaniye orisenda rwezi wote. Pvani musaha pare dunia isuone zikweli. Musaha mfitsiye zikweli. Musaha Azali kasionehwa namba waye mnayi. Musaha Azali kasenda uwa wantru. Waonehwa namba Azali wa peu. Pvani musaha. Pvani msuwania bavu. Msuwania ya Rabbi nafsi pvani. Pvwa ntrongo ziliyo pvani. Beka msitsaha mwazibenua. Wallahi l'adhim. Kamusaha mwazibenua. Be pvwa siri yalala pvani. Pvwa wasaliya walo harumwa siri. Kamusaha Azali adjaonehwana amba kweli unu mtru wa zitrendwa za peu. Kamusaha. Ini pvani ini mwa ntrongo pvani mlo nazo. Kila mtru ane idée yahe. Pvani. Kila mtru ane idée yahe. Msumlapvya na Mwezi Mungu. Yelwa. Izo tsi blague wala izo tsi bêtise, watukufu. Mana pvani ranyeseha mabadala, mabadala duniani pvani. Ra mabadala, mabadala. Yo de mana abega kakiri. Tasuku, wahima Mndzuwani asuronga manga dja piya wayi, abega ikakubali. Kakubali, abega kaparidzo kubali. Pvwa wema pvwana wayi. Morde hala Mandzuwani pvwa wema na wayi. Morde hala Mamwali pvwa wema na wayi. De halo, rahulukiwa. Yelwa. Be, dalili, zisimtowani. Amba wantru wani. Wantru wani kweli wande wale risuwana mbwana. Oliye ya utriya kuraji. Ruwambiye maraya amba kuraji rahime harumwa ezi tribune. Remei ritriye kuraji ekipu yatru. Wantru wapvendzawo wantru, même wadjuwa ma wantru walo wasende shindwa, ni wantru uhima watriya kuraji. Même washindwa, muona amba sabu kamtsobahatisha mwa égaliser dernière minute. Be wantru kawapvendze ekipu yawo, wahitrilwa bidzima, wodjo kentsi, pvale, ule areme kadha, ule daruwa, ule afanya kadha, wanadamu wa pvapvo. Wanadamu wa pvapvo. Pvani mudzipvenuwa pvani. Mudzipvenuwa taka mtsodzipvenuwa tsena. Abega sumwa miandza kweli. Mtru kadjehima pvanu harumwa amba de Mzimba, abe abega mona Mamadou danunulwa. Mtru kadjehima pvanu harumwa amba de Mwenye Mbaraka, wawo zawo zipvenuha, be Mamadou de premier liste anunulwa. Mamadou da négocier yo kamshini mwa itrala. Wallahi l'adhim, mtsosubutu nrenge te Kur'ani ya Mwezi Mungu. Amba Mamadou a négocier ne sirikali. Wallahi l'adhim. Yelwa, wasi karisukubali tu kalite izo. Ridzwe yarike harumwa haki. Mtru amona wabega amba wa peu na amone. Pvo zuzi sabu mwako mkubali. Leo pvani, wanyu, mudja, kweli. Mwananyanyu le Shamsidine Mafu, ne mumzimbidza bega. Pvani una kade mwananyanyu la Abdara Nguhali. Be, mwakonitriya kuraji tu. Ile kuraji ya ntrambo. Be mwananyanyu haniya de Shamsidine Mafu. Na izi grupu zo. Piya, na mwananya ulalo Mamudzu, ule de mwananyanyu. Munhala be. Munhala, kamori, kamuniji. Munhala. Ha? Zitrendwa zanyu pvanu za ndzima na zawo grupu zo. Za moja, banyu moja, manyu moja. Pvapvo djedje. Kamwanhala. Harumwa ihaki na izikweli. Wana bega ndje ntsanganihe na wanyu. Na wakutuzi. No, la. La. Yelwa, la, la, la. Yelwa, wallahi l'adhim. Mwezi Mungu apvenuwa kweli ihaki. Mwezi Mungu kweli wo mtru wa haki kweli ya Rabbi. Kweli Mwezi Mungu oku kaparo dzitsa haki. Mwezi Mungu kaparo dzo dzitsa haki. Wallahi l'adhwim. Groupe zinu piya zahima pvanu amba karitsina droit vote. Wani kalbi zawo. Ajali yawo pvanu nde Sambi. Wallahi l'adhwim. Ya mazefu yawo. Ajali yawo piya nde Sambi. Izo tsi bêtise. Ajali yawo pvanu nde Sambi. Pvanu Sambi alo tu hayati pvapvo. Même hashipvani. Na wawo maondo yawo piya. Yo nde ya wakutuzi. Elwa, namna wasalia, amba Mamadu, ha? Sambi uparuha na dzina, wamosomwa, Sambi lenda ifanywa fatiha na Mamadu kasifanywa fatiha. Wakutuzi, Sambi nda dailiwao, na Muhammad Bakar kasidailiwa. Ntrongo zanyu zija moja. Moja banyu, moja manyu, moja. Moja swafi harumwa usawa. Izo tsi bêtise. Mana wasi lazimu rumwambieni quatre vérités, muswani ya ntrongo ndzima. Haluhu ntrongo yanyu yo mwa harumwa haki. Vulishiya sa. Vulishiya mwananya ura la pouvoir radhi. Vulishiya wira, wira, kweli wira. Vulishiya no ambe hadisi yo. Wami tsi dhwamana wa siasa. Wami tsi dhwamana wa siasa. Unielewa kwanielewa. Wami tsi dhwamana wa parti Juwa. Tsuhambia, tsitowa idée zangu pvanu. Amba wami, tsishuku Ndzuwani. Mana pvapvo tsa kweli izo. Tsishuku Ndzuwani, wasi kariharaya kweli. Ntrongo ya kweli rayifanya kariharaya. Wanyu nde mdzamitsa ukweli. Wo razida tsaha pvenu ezi kweli, amba kweli raharwa erreur kamusaha. Na wo tsi ubinadamu. Izo tsi kalibi za pewu, nde kazipvendze haki. Wami tsi mtru wa parti Juwa tsaka na karti wala ntrini, wami udailia haki ya intsi. Na muona amba wawo wa awali. Wawo wahayiri rahana ya wanyu parti zabaki Komori pvapvo. Dhwana zanyu, parti Juwa wawo, wawo wema, wana fikira ndjema, même tsi nde piya yawo. Wami waona ubinadamu wawo. Yelwa. Mtru ona ubinadamu wawo. Yelwa ka wanyu kamsona Farantsa, wo be wasuona Maore hunu na Ndzuwani. Wantru wa parti Juwa, i ahalaki yawo yangina par rapport. Yelwa, na wakutuzi, na wanyu mwabaki, ahalaki zawo zangina. Basi wami tsishuku Ndzuwani, kausanu hambiye kwezi. Tsilawa Maore tsishuku Ndzuwani. Wami direction yangu ikamba nde Mwenye Mbaraka. Ta babangu naka mdungu Mwenye Mbaraka. Écoute bien. Écoute très bien. Oui, mtukufu Bamri. Ça va, utsomba uokia? Utsomba betsa direct, neka dja utsomba. Neka Pedro adja, Pedro. Marhaba. Tsa direct bani. Tsonana, marhaba. Ewa, merci. Yelwa kalibi zawo zangina. Pvapvo makati wa mna shuka Ndzuwani, vulishiya heli wa mna mdunga Azali. Na wa mna tsodjuwa tsu mdungu Zuki, ya tsodjuwa tsu mdungu mtukufu Nurdin Burhani, i groupe ya Mamadu. Ni vulishiya ha uzuri, hata sinu ambiwe pvani. Yelwa, na tsorongoa maonde vice-président Asika Mtsembeho, na tsorongoa halo, la famille tsena. La famille, na tsorongoa qualité izo. Tsende Ndzuwani. Tsende tsambilwa amba Azali ha hôtel la Mali. Ha hôtel la Mali. Mwezi Mungu ha shahidi, Mungu asuona zeni zila gobani. Ribaki pvapvo Azali alindwa tahimolawa. Apvingi arengeswa fune Kur'ani ya Mwezi Mungu. Alapva ne Kur'ani ya Mwezi Mungu. Amba nisidjoka imamu. Be tsidjoka koloneli tsena. Nisidjoka baba. Na wanyu mke wana. Rilele ntsi yini. Yelwa. Nisidjoka baba. Unielewa kwanielewa. Wami tsu mdungu Azali vulishiya ha uzuri. Hayi Kur'ani ya Mwezi Mungu ayisika hôtel la Mali. asiki Kur'ani ya Mwezi Mungu. Salami wo pia waka pvapvo. Asiki Kur'ani ya Mwezi Mungu. Nde alapva wamba djoka baba, mlezi. Zizo zapvira azirenda, katsozirenda tsena. Endre amani ha Mwezi Mungu. Endre amani ha Mwezi Mungu. Asidja tamana Mwezi Mungu ndaonao, adja ake baba, ake mlezi, ake imamu, wantru wadjo watadhaliana, wantru watowe ntsi ngamanili. Asiki Kur'ani ya Mwezi Mungu. Wami tsirongowa kamwe basi wami ntsumdunga ule. Iyo Kur'ani ya Mwezi Mungu, alapve Kur'ani ya Mwezi Mungu. Pvapvo kweli ta mali zangu netsitowa. Ukiya, Mwezi Mungu atswenda alipve kiyama. Bi idhinillahi lkarim. Na eka kaono amba kodjo rilapva, ari gade gade. Amlapve Mwezi Mungu. We kashina mhada Mwezi Mungu. Yelwa. Be mwiso ni pvani tsidja tsidjutsu. Mana tsirongowa amba mwendza shonga ulala hotela la mali. Itsodjuwa kamba hoho waka umoni hoho. Ne kamba ana mtrumama mzinga umoni hoho. Mana hoho hoteli. Apvi ngamba ntrini itsodjuwa ikirama mwendza shonga ule katawaza. Pvo alapva yamini. Itsokiri. Apvi nge Kur'ani amba djo rihada, hasibabu ye Kur'ani ya Mwezi Mungu. Mwezi Mungu ndatso mlaaniwo. Mtsoone zilaana za Mwezi Mungu siku utso mdjiliyao. Yo nde mana rumuombeleo Mwezi Mungu. Kasa hake na maesha. Mwezi Mungu amuhentsi lemenguni ta atulwa kushu. Ana hane zo ako rihada. Amotru atulwa kushu ali na utolwayo. Awone zo arenda ozo wa Komori. Yelwa, risumuombeleya Mungu ambe maesha. Ta ake atulwa kushu. Ake harwa kushu amba asitulwa kushu na utolwa kushu. Aelewe. Mungu ambe maesha ta imiba ayone, imiba ya hayone. Ahibu Zali na adjona amba wamde Azali, wamde Asumani. Basi neka, tsikatso mdungu, ukiya, wami tsu mdungu hasibabu ya ishitrendwa ntrongo iyo aifanya. Na pvale ile shitrendwa ya pewu, nde airenda. Le horobe, le baniani, tahairi ya baniani. Wallahi l'adhwim. Ule nde Firiaona pvelo ha Komori. Basi arilapva, hayi Kur'ani ya Mwezi Mungu, alapva yamini pvapvo. Pvambilwa manguvu za mwili zatru sisi kali ya radi. Ritsomwambia Mungu amba, mana leo ra amini, nde Kur'ani ya airenga. Kapvwa si djurana wawe Mwezi Mungu. Ne Kur'ani nde ya makalima yaho. Arenge Kur'ani arilapviya. Aona amba siridhulumu kweli tsu mdungu. Yelwa, kweli tsi mdungu. Pvapvo mwenye, pvapvo iyo tsi sawa na Baruani. Ukiya. Pvo mtsao mumzingise Baruani mwamrenga, iyo tsi sawa. Yelwa, Baruani asidunga amba ana intérêt, nde mana adjo pvorosa wo umma, intérêt personnel. Ritsarwambi. Pvauku karitsara la gwanyengi. Abeka kadunga amba intérêt personnel. Be tsidunga amba pvo alapva yamini. Asike Kur'ani ya Mwezi Mungu alapva. Tsi amini amba unu labda atso. Kweli atubu. Kweli unu adjoka imamu. Na pvale la hawla la quwwata illa billahi l'adhwim. Shetwani tu atso amtikojo. Shetwani tu amtikojo. Pvo ntsifikira amba labda uyelewa, na ika upvendze uyelewe utsoelewa. Mrongo wa kweli tsiyo. Mrongo wa kweli tsiyo. Bon, voilà, pvapvo risiziya pvanu. Ritsikadza kifu taalik. Ta wakati wangina tsena, pvapvo watukufu, Mwezi Mungu atsoridjaanliya hayiri. Insha Allahu Taala, ta upara pvani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.